الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу къардашларым, къызардашларым, тынглагъанлар, къарагъанлар. Бугюн 28-нчи апрель айда Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик. باب الأمر بالمحافظة على الصلوات. Бёлюк Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны буйругъуну белсенмекни намазлагъа борч болгъан ва бек къоркъув билдирген намазланы къоягъанлагъа, артгъа салагъанлагъа. Шу гьадислерде бизге Аллагьу Таала эс табуп, намазны вакътилеринде юрютегенлерден, жамаатларда юрютегенлерден болуп, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоркъутгъан затлардан сакъ болуп юрюйгенлерден болмагъа Аллагь насип этсин. Бугюн 1075-нчи гьадисге гелдик. Башлап Къуранда Аллагьу Таала бизин барыбызны да чакъыра. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. Эй, Аллагьу Таала бу аятларда чакъыра намазлагъа белсенигиз. Айрокъда вуста намаз деп айта. Тюш намазлар, экинни намазлар булан, о намазлагъа айрокъда. Неге? Онда узру ёкъ. Адам юхлап алып болмай. Эси, гьакъылы бар вакътиси. Шо вакътиде намазны къоягъан адам бек гьайсызлыгъын англата. Шо вакътиде де намазны къоягъан адам, тюш намаз, экинни намаз, масала, бек гьайсыз адам. Юхлап алып болмай. Эгер олар тавба этип, намазларын да къылса, закатын да берсе, сен олагъа гьеч зат айтма деп. Энни бусурман адамгъа илинме заты болмажакъ дей. Закатын да берсе, намазын да къылса, тавба да этип турса. Бу аятланы маъналары терен, озокъда, гирсек, уьстюнден охусакъ шо маъна. Гьали гелейик гьадисине Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны 1075-нчи. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ Гьали бары да бусурманман деп айтагъан адам лап яхшы затны этип, лап уллу даражаланы бола-бола туруп алма сюе дагъы. Асгьабалардан сорай, Ибн Масъуд айта. Мен сорадым дей Пайхаммаргъа: лап амалланы сыйлысы недир? Этилеген ишлени, бусурман адам бусурман болгъан сонг, недир лап сыйлысы? قال: الصلاة على وقتها. Оьзю заманында къылынагъан намаз деп айта. Намаз чакъырдымы? Къоюп бары да ишинги, намазда жувунуп, сюннетин де къылып, шу намазгъа урунмакълыгъынг лап сыйлы амалны этген адам боласан сен. قلت: ثم أي؟ Сонг къайсы амал геле шу лап сыйлы амаллардан? بر الوالدين, ата-анагъа этеген яхшылыгъынг деген. ثم أي. Сонг къайсыдыр деп сорады. قال: الجهاد في سبيل الله. Аллагьны ёлунда къазават этмек деп айтды дей. متفق عليه. Гёресен, гьали булай адам фикрусу булан ойлашгъан заманда, мен намаз этемен чи деп парахат бола, дюр чю. Намазны бир енгил гёрюп къоя. Гьали давгъа бармакъ, къазават этмек енгил зат тюгюл чю. Къазаватгъа бар десе, бек уллу къыйын тиежек эди. Уллу ишге барып алма тарыкъ чы деп, айрылып дюньядан. Шунча къыйын ишден де, къазаватдан да, бар затдан да алгъа салды намазны. А сен намазны бир енгил гёре дей. Шо къазаватдан да алда буса, ата-анадан да, бар затдан да биринчи намазынг алда буса, намазны вакътисинде къылмакъ нечик уллу затдыр. Намазны вакътисинде къылмакъ шунча да уллу зат буса, намазны оьзюню къылмакъ нечик уллу зат болуп токътай. Къара, вакътисинде къылмакълыгъы шунча да уллу. А оьзю намаз нечик уллу зат болма герек алайса? Ата-анагъа этген къуллугъунгдан да, къазаватгъа бармакълыгъынгдан да вакътисинде къылагъан намазынг уллу экен. Намаз этмеклигинг нечакъы уллу болуп токътай, а намазны вакътисинде къылмайгъанлыгъынг, гьали энни ойлашып къара, нечакъы яман зат болуп токътай. Оьзю намазны къылмай къоймакълыгъынг дагъы да нечик уллу зат болуп токътай. Имам Шафии рагьимагьуллагь айтгъан сёзю бар: «إن من ترك الصلاة كسلا حتى أخرجها عن وقت الضرورة يقتل حدا إن لم يتب», — деп айтды. Ким намазны эринип, эринип, къыларман, къыламан, къылмай, вакътисинден чыгъарып къойса дей, шо адамны оьлтюрме гёрсете дей. Тавба этмесе шо адам. Гьа. Сени оьлтюреген гьалда, шу бусурман болгъан сонг, намазны биле-биле туруп, шо къаркъараны эринчеклигинден, я бираз ятайым, ятайым, я кюй ёкъ дей туруп, бола дей. Онча бек узрунг ёкъ эди, туруп къылып къойгъансан. Яссы намаз болуп къалды. Я да яссы намаздан сонг ятдынг я. Къыларман, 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 къайтып эртен намаз болуп къалды. Сени оьлтюрмеди бирев де, оьлтюрме гелмей насибинг сени, билмей бирев де. Но сен билме герексен оьзюнг, сени оьлтюрме чакъы зат уллуна этип къойдунг сен гьали. О саялы тавба этме герексен биринчи очередь. Шу эринчеклигинг болгъан саялы, я Аллагьым, шунча да уллу затны этип къойдум, яман затны. Менден геч, Аллагьым. Мен бек тавба да этип, я Аллагьым деп, дагъы этмесге магъа гюч бер, дагъы артгъа салмасгъа деп къаст этме герексен. Я сени оьлтюрюп къойма чакъы нечик уллу зат болма герек? Сен чи яшайман деп айланасан уллу дюньяны къуруп. Бу англата, инсан нечакъы боламуса, сени, валлагьи, Аллагь гёрсетмесин, тангала оьлтюремен, шу вакъти турмасанг десе, бир сагьат алда, гече юхламай да къалар эдик. Не зат этежек эдик? Агьмат, Сулайман, хоншу, ой, мен юхлап алмайым. Гёзлеринг ябыламуса да, сонг айтажакъ эдинг: «Тургъузугъуз мени барыгъыз да, эшигимни бузуп гелигиз», — деп. Къара, сен оьлтюрмеге чакъы сен этесен бир затны, намазны вакътисинден чыгъарсанг. О саялы будильнигинг сал, турмаймысан, шу сен билеген къурдашынг бар чы, шу бир де намаздан къалмайгъан. Шогъар бек тапшур, магъа сёйле дейин, мени тургъуз дейин, я терезеге данг эт дейин. Шоланы барын этдирежек эди чи бизин оьлтюремисе. Оьлтюрме чи, не билейим, о 5000 манат штраф десе этдирежек эди. Этдирмейбиз, гьайсызбыз, шу иманыбызны осаллыгъындан, заиплигинден бары. Гёресен, намазны вакътисинден чыгъармакъ гьарам зат, бу гюнагь иш этген болду. والحمد لله رب العالمين.